Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 78, splikashon Salmo 78. Salmo 78 ta konta di e historia di Israel. E lès ku Asaf ke siña nos den e salmo aki ta pa historia no ripití su mes. Ora un hende siña bo un lès, e ta siña bo e. Habri orea skucha, pasobra den e lès bo por siña asina tantu kos i bo mes no tin ku pasa den e eksperensha di nobo, atrobe, pero bo ta siña di lokual ku e hende ta bisa bo pa asina ei e historia no ripití mas. Anto Asaf tabata ta hasi esaki ku su pueblo, e pueblo di David, e pueblo di Dios. Hende nunka no mester ta inkrédulo. Esaki ke men ku nan no tin mag di skohe pa no kere, pero mester skohe pa kere semper den Dios. Anto te lès aki e keda duna e hendenan, pa nan sigui kere, sigui ku speransa, sigui ku konfiansa den Dios. Dios ta Dios di historia. El a demostrá kuantu poder i kos bon el a hasi pa e pueblo di Israel. Nos mester siña nos yunan, nos mester siña nos studiantenan, nos mester siña nos famia, nos mester siña nos koleganan na trabou di Dios i di biba un bida ku ta agradá Dios. Pa nan no hasi e mesun foutnan ku nos a yegi hasi òf ku e pueblo di Israel a yegi hasi. Ora bo pèrdè Dios fo'i bista, bo bida ta bai kai den un lucha fefelu den kua bo ta sinti desesperashon. Ora bo pèrdè bo bista for di Dios, bo bida ta bai kai den otro, e ta bira kaótiko. Bida lo ta hopi kaótiko i si bo ta keda struggle riba bo mes sin entregá Dios bo lucha, bo ta keda stanká un kaminda sin por sali afó. I bo ta keda dal buelta, bo ta keda drai, bo ta keda drai, meskos ku e pueblo di Israel a keda dal buelta den desierto sin por a sali afó. Pero Dios ta un Dios miserikordioso i e ta alimentá nos i manda yudansa. Si nos ta kere bini bèk serka Dios i si nos ta pèrmití piedat yuda nos bai bèk serka Dios, Dios ta saka su man, saka nos fo'i e difikultat, saka nos for di e frustrashon, e duda, saka nos for di e pèrtá i e situashon kaótiko i laga nos krese den fe i madurá pa yega asina ei na un mihó lugá òf un mihó persona. Di Egipto bai Kanaan, di un opreshon, depreshon bai un tera primintí. Frakaso di Israel pa kòrda e poder di Dios. Nos propio frakaso pa Dios su gloria por manifestá. I asina ei tur bia di nobo nos lo triunfa den Señor pa motibu di Dios. Djis kere, djis kere, djis sigui konfia, Dios lo na bo tur kos. Pero tur kos ku bo kurason ta deseá, si bo ta djis kere i konfia i spera riba Señor. Keda ku e speransa i skohe semper pa kana na e lado di Dios. Tin bia nos ta kita for di e kaminda, tin bia nos ta kai, nos ta trompeká, tin bia nos ta hasi un fayo grandi òf chikitu. Lokual ku nos tin ku hasi ta keda ku nos bista fihá riba Dios. Pasobra Dios ta e lus i e klaridat, anto Dios lo duna nos e forsa pa nos por sigui. Dios lo kumpra nos liber i hiba nos na tera próspero. E propósito di nos bida lo bira realidat i situashonnan lo bira mihó. E salmo aki ta un maskil, un kontemplashon. I mi ta invitá bo pa kontemplá e salmo aki. Saboreá e salmo aki, saka tur su sous. E ta hopi dushi. E mensahe pues di e salmo aki ta pa nos sigui, anto fiha nos bista riba Dios. Pasobra e historia di Israel ta kontá kaba, el a wòrdu revelá tambe, ke men ki mas dushi ta ku nos tin un ehèmpel ku nos por sigui kana riba djele pa nos propio bida por prosperá, pa nos por triunfa den Señor i pa nos por bai dilanti ku nos bida. Have fun with the journey!